Bala menyadi dalam Kristus, sehari tu hari Minggu ke-17 musin selama. Lalu bacha sehari tu mai kita ngagai tema ti nyambung tema hari Minggu ti udah, Perintah Syurga tauka Perintah Allah Taala. Dalam bacha Injil sehari tu, Saint Matthew meri kita reti ti mudah tentang Perintah Syurga. Ia nyemaka perintahnya enggau reta di beraga, ti beraga batu intan. Lalu sehari tu kita diasuh ngiga merati serta hidup nitihka perintah syurga diatu enggau ditu enggau diatu. Lalu ngelala perintah syurga ba orang ti enggau kita betamu enggau begulai tiap hari. Anang hidup ke diri, tang hidup begulai enggau orang bukai dalam community. Dalam kehidupan kita, kalau kita tengok setiap hari kita guna ayat-ayat macam saya dan aku ataupun saya punya. Jikalau saya menggunakan ayat-ayat macam itu ataupun kata-kata macam itu, saya tidak peduli tentang orang lain yang hidup dengan saya. Di bilik ataupun di kampung ataupun di negara ataupun di dalam gereja. So, sebab itu hari itu kita mesti ingat anang hidup ke diri tang hidup begulai enggau orang bukai dalam community. Bacha ke satu sehari tu ari Bup Raja Keterubah kita ninga Tuhan ayan ba Solomon dalam mimpi lalu bejaku. Nama utai ti di ti deka dipinta nuan ari aku? Nama utai ti deka dipinta nuan ari aku? Lalu Raja Solomon minta penamu enggau ati ti merati ngambika ulih ngiring serta merintah nembiak ia. Dalam penghidup kita itu, penamu enggau ati ti merati mesti ada. Untuk memahami satu sama lain, untuk mencintai satu sama lain, ini penamu enggau ati ti merati mesti ada. Lalu ia megah minta ati merati serta ngelalah utai ti manah enggau utai ti jai. Ati ini yang paling penting dalam penghidup kita itu. Kita boleh macam fikir banyak, tapi hati kita memang sakit. Kita tidak boleh fikir apa-apa, kita tidak boleh makan, kita tidak boleh buat apa-apa sebab hati kita sakit. Solomon dia minta hari Tuhan sehari tu. Enggau pemanah, enggau penamu, enggau ati ti merati dan juga dia minta ati merati serta ngalala utai ti manah enggau utai ti jai. Raja Solomon enda minta pengaring, pengaraja, pemanjai umur, tauka minta musuh ia mati. Tang Raja Solomon minta penamu kena ia merintah anembiak ia enggau penggau lurus enggau pematul. Baca kedua sehari tu surat Saint Paul ngagai orang di Roma. Dalam surat tu kita tetamuka semua utai sama dikaja pulai ke pemanah sida ti rinduka Allah Taala. Ianya basic principle dalam penghidup kita. Semua utai sama dikaja pulai ke manah sida ti rinduka Allah Taala. Maya kita belabuh hidup dalam Tuhan, kita belabuh medah dunia lain lagi. Ari orang ti idup jauh ari Tuhan. Selalu kitai deka arap serta andalka utai ti deka nyadinya dalam jari Tuhan. Selalu kitai deka arap serta andalka utai ti deka nyadinya dalam jari Tuhan. Laban kita enda meratika cara ia, tang kita meratika ia ti kasihka kita. Allah Ta'ala dekaka kita baka gamal anak ia Jesus Kristus. Dalam penghidup kita itu penghidup penghidup seseorang padri, di mana saja kita pergi, kita mesti hidup macam persona Christi. Maksud Kristus lain. You have to live like another Christ. Di mana saja kita pergi, kita ada banyak cabaran sebagai seorang Kristian sebab ramai orang tengok kita bila kita jalan. Pada hari ini kita masih tanya ini soalan, adakah orang tengok gambar Jesus di sini? Adakah orang tengok muka Yesus dalam sini? Allah Ta'ala adakah ke kita baka gamal anak ia Jesus Kristus. Allah Ta'ala adakah ngagah kita layak nyadi serta hidup baka gamal anak ia Jesus Kristus. Tu meh kerja Allah Ta'ala. Dia selalu nulung kita untuk nyadi, untuk layak nyadi serta hidup baka gamal anak ia Jesus Kristus. Tu meh kerja Allah Ta'ala. Kerja kita semina nerima kerja Allah Ta'ala dalam kita, lalu ngelalaka ia bekerja dalam kita. Tu meh kerja kita. Nerima kerja Allah Ta'ala dalam kita, lalu ngelalaka ngalaka ia bekerja dalam kita. Baca Injil Sarito ari surat Baca Injil Sarito ari Saint Matthew. Allah Ta'ala mai perintah ia lalu ia daka ngeluarkan semua utai ti ukai diempu perintah ia. Nuan engau aku mesti dituci ari semua utai di dalam kita engau semua utai ti ngelaban perintah Allah Ta'ala. Kita anang takut ke penuci tu. Tang kita mesti ngelalah penuci tu ngesuah kita boleh begulai engau Allah Ta'ala belama ia. Nialai aram kita simbayangka penuci tu. Utai ke dikadaka kita ianya ragah serta pengaga perintah Allah Ta'ala. Enti kita ingat ke sempama Jesus sekali lagi, kita meda Jesus nyebut perintah syurga tiga kali. Jesus nyebut perintah syurga tiga kali. Lalu mendingka ngena utai ti amat beraga. Ke satu, perintah Allah Ta'ala baka ti siti reta ti dilalai dalam tanah, orang siko tetamu ka ia lalu ngelalai ka utai nia baru, ia gagah bendar ati, nialai ia berjalai lalu nyual semua utai ti di komisi ia. Udah nia ia pulai baru lalu meli tanah nia. Kedua, perintah syurga baka siku orang melih ti ngigah batu intan. Ia berjalai lalu niwal semua utai ti dikamisi ia lalu meli batu intan ia. Dalam ini dua kali kita tengok ini orang dia pergi, dia jumpa ini reti dan dia jumpa ini batu intan dan dia balik, dia jual semua dan dia balik lagi untuk beli tanah ini. Ini dua. Action, respon sama saja. Tapi action yang ketiga ianya masalah kita. Perintah syurga baka pukat ti di, ditibal ke tasik lalu tulih ke mayuh macam ikan, ikan manah, ikan jai dan sebagainya. So ini masalah kita. Adakah kita dalam pukat tu? Kalau ini fisherman, orang cari ikan, bila dia balik, dia ada mayuh ikan. Mayuh macam ikan, ikan mana, ikan jai, ada rumput, ada banyak. Adakah kita dalam pukat tu? Macam campur dengan yang baik, yang manah dan yang ti jai. Kerja orang ti tetamuka ratah di beraga, batu intannya sama. Ianya ia ngelalai ke utainya baru, ia ia gagak bendar ati, ni alai, ia berjalai lalu nyual semua utai ti dikemisi ia. Udahnya ia pulai baru lalu meli tanahnya. Tang pengawah ketiganya lain serta kuat agi ari dua iti pengawah ti keterubah. Ni alai ni pengawah ke menah agi serta patut dikerja dulu sehari tu. Ini soalan kita mesti tanya. Ni alai ni pengawah ke manah agi serta patut dikerja dulu sehari tu. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Kesatu, kedua, tauka ketiga. Bala menyadi dalam Kristus, nama ti utai ulih dijual kita sehari tu. Nama utai ulih dijual kita sehari tu. Ngamika kita ulih bempuka perintah syurga. Pendiau kita sehari tu, enti Allah Taala nanya nuan engau aku sehari tu, nama utai ti deka dipinta nuan ari aku. Nama utai dipinta kita ari Allah Taala. Penghidup, pengarai, nama utai ti amat-amat diguna kita ari Allah Taala dalam penghidup kita. Tumeh utai ti tau ditanya kita, pengguda kita ninggah tentang Raja Solomon dalam baca ke-1. Bisi ke kita diuji minta duit, kuasa, pangkat, tauka manang ngelaban munsuh dalam penghidup kita, tauka pengasih, penalap, peninu, penamu, pemerhati, ati engau penyabar. Jika kita melihat dalam penghidup kita saat itu, ini dua tabalik. Ini dua tabalik. Kita tidak hidup sebagai seorang Raja Solomon. Kita tidak minta Tuhan untuk memberi kepada kita penamu engau ati merati. Tapi kita selalu ngigah dalam penghidup kita itu duit, kuasa, pangkat. Ini tiga kita ambil macam yang paling penting dalam kehidupan kita. Tapi untuk hidup dalam syurga, perintah Allah Ta'ala, ini tidak ada guna. Tapi apa yang ada guna adalah pengasih, penalap, peninu, penamu, pemerhati hati dan penyabar. Kita mesti nginggah perintah Allah Ta'ala ti baka pemeri ti manah kasih ke orang bukai serta ngeringkah kita ngelaban pengingin ti deka ke semua utai ke diri empu engau ke bala kaban diri empu. So ni alai perintah Allah Ta'ala ngeringkah kita, ngeringkah hati kita ngambika kita ngereja pengawat ti mana ngagai semua orang. Nama utai patut dikerja kita ngambika kita layak serta beraga bamuah Allah Ta'ala. Ini soalan keempat. Nama utai patut dikerja kita ngambika kita layak serta beraga bamuah Allah Ta'ala. Kita mesti ngereja peneka Allah Taala, ya nia ngelala ia, rinduka ia, mala ia, muji serta mulia ka ia dalam semua utai ti nyadi dalam penghidup kita. Ini yang kita mesti kita perlu buat dalam kehidupan kita sebagai seorang Kristian. Perkara yang paling penting adalah seliaka utai ti ngesuh kita enda ulih ngereja peneka Allah Taala baka duit, kuasa serta utai ti nanggul kita. Nitiaka perintah Allah Taala. Enti kita tusah ngereja peneka Allah Taala dalam penghidup kita tiap hari, Allah Taala udah berjanji baka ka enggau Solomon. Aku meri nuan ati ti bepenamu dalam serta merati nadai orang kalah bempuka ati ti bakanya. Kalau kita mau cuba sikit, Tuhan dia selalu ada bersama kita untuk nulung kita. Kita ingat serta berhidup bersatu Allah Taala engau satu Allah Taala ngagai Solomon. Ngambika kita bepenamu serta merati tentang perintah Allah Taala dalam tiap iku kita sarito. Lalu kita mesti nemu perintah Allah Taala baka pukat ti ditibal ke tasik lalu bulih mayuh macam ikan, ikan manah, ikan jai engau utai bukai. Maya ia udah penuh datai maya milih ikan, ikan ke manah diberi raga, lalu orang empu lalu gagah. Maya ia udah penuh datai maya milih ikan, ikan ke manah diberi raga, lalu orang empu lalu gagah. Ikan ti jai engau utai bukai di endah berguna daka dibuai ngagai api. Ini satu challenge kepada saya dalam kehidupan saya pada hari ini. Kalau Tuhan dia bawa ini pukat, kalau saya masuk dalam pukat ini, saya mesti takut. Adakah ini malaikat bila dia datang, adakah dia memilih saya sebagai ikan yang mana ataupun ikan ti jai? Kalau dia memilih saya, pilih saya macam ikan yang baik, mana bagus, saya boleh hidup dalam syurga. Tapi kalau dia tinggalkan saya di dalam dunia ini, macam ikan ti jai, saya memang dibuang ke dalam api. Bakanya mega, bakatu meh utai ti nyadi maya penghujung dunia. Bala melikat deka ayan lalu magi ia ke jai ari ia ke mana, ia ke jai deka dibuai ngagai api endor dan nyabak serta bakatu ngali. So ini malaikat kita mesti takut. Bila-bila kita tengok ini pukat, kita mesti tahu adakah saya dalam. Kalau saya ada dalam pukat tu, adakah dia akan pilih saya sebagai ikan yang baik. Kena kita ngelalaika diri ari api, ulihka kita nyadi batu intan, balian, rati, rata batu intan engau ikan ti manah bamua Allah Taala. Kena kita ngeliaka diri ari api, ulihka kita nyadi intan belian dan ikan ti manah bamua Allah Taala. Bala menyadi kita ulih laban Allah Taala ngagah semua. Ngaga semua kitai enggau bisi guna, iya nya peneka Iya. Nya alai, enti kitai enda ulih ngereja peneka Iya, kitai lenyau pemanah raga intan, belian, tauka ikan ti manah ba mua Allah Taala. Nya alai, bala menyadi dalam Kristus, aram kitai ngiga Perintah Allah Taala sereta ngereja peneka Iya dalam pengidup kitai tu sehari tu.